Hello dol rok, jotono phung kaham, tabuk nang thuma bachao, hwnkhe kisa late wngwi thangkha thuma bachamani, hwnkhe mwkhang sui paijrok ta. Hwnkhe tini ni video hwnkhe mai mui songmani rok wngnai, beraimani mang bwswk naisina ba, actual to beraijak wng tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe yang eko phantok rok, phantok bai gangla hele paikha, yang khe dal, hwnkhe tamo songna nai nongo saui chatong songna naio. Hwnkhe hasing bo kisa rwna kha, hwnkhe yang twi boksai rikha, twi se bangwi thangkha na saimaliya first time songnai tongla chatang, yang khe mai se munkha boksai rwmani. Hwnkhe ang bai khe songna nai nokno phunukna nai tongdi, tak khe dal rikha, tamo swkang rw saimaya, hwnkhe dal no swkang rikha hwnkhe yang khe eko phantok twi o chomwi tongmani sui rikha, suini yang tonsinai kha manwi o. Hwnkhe norok watwi khe rok cha comment khai sadi. Ang khe tini first time naio. Hwnkhe phantok kohoi wngwi thangma khe paima balok kha bla. Hwnkhe gangla kwnwi tongo. Kwbangma tongma si sogwi thangma khe chajakya wngwi hwnkhe kwnwi se kaham mansio. Haino at noita khibi ma rikha ta. Yang mukur tukha hwnkhe phena khibi tongo. Dal ni ta. Hwnkhe tam rok swkang rw saimaya hwnkhe dal no swkang rwikha ta hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk abo rwnai tamo se hwnkhe mo o suda rwnai hinwi tongo. Hwnkhe suda bo ojon maya. Hwnkhe eko nokni suda tongmani se hwnkhe pailiya ta aro paibo magana sanai hwnkhe ba chajakya. Hwnkhe bangkha saisi maya kom da wngkha. Ani ojon khe ang rwi sinai kha. Tabuk rinai. Hor kom khaina kha rwna bagwi. Abo se kutuk phlai thangma khe pura kutuk phlai ni ses wngbai gas rok. Onyo jaga ko ma hubai kha hui se ta kaisa jaga ma ri ma rwkha ta. Khe hasing rikha. Hor kom jak phano se kutuk phlai thangbai pura gas rok le pata wng thangma khe hwnkhe ba. Hwnkhe taksa digi ri ma rwkha ta. Kitak phantok rikha. Tao khe kisa koli ri nai khe. Kaham khe mwnwi tong thung bo. Tak khe bwswk kutuk kha. Hwnkhe kolnai, kolni bono ko tamo hinwi sanai kepek rinai khe. Aswk kepek riya. Tei kisa kepek rinai khe. Hwnkhe ko moso bai berma ek logi se ri sio ang khe. Haikheno songo ang. Ani idea bai se ma songsio. Tei swrwngya hinkhe ba, haiphano se wngkha nang khe kholobwi rikha, bahai thangnai si. Tar khe kholobwi, khulugwi mani kholobjakno motom wng tongkha da haibo. Tei thoko tongwi. Hwnkhe bahai no siniya tongthokno. Twi se bang bahai wngkha bwtwi cha ma phwranano. Hwnkhe tak se som rwna muitu mani som riwi thung. Tabuk khe mwnwi si parkha, mai chasinai, mai khusuka pura phung 11ta hai wngwi tongkha hinkhe ba, kwmwi bo naisik pura thoya thoko tongwi tongkha, thas wngwi tongkha tei ekdom. Tabuk khe mai bo phurwi nakha, hinkhe dolan rok mai chaphuru bwla, hinkhe mai kisa kwbang khe songwi rikha ta. Hinkhe omo hinkhe miya horni tinta songmani kisa bara tongkhu. Hinkhe tabukno phungo chai paisinai kha, tei tamo jak sina ba. Yang naisingdi, tabuk ani chatang thas khe chasinai ang. Thok sungnai ta mar khe, ang bwkha bai songkha hinkhe mar khe thokjago, mui bo thogwi thango se. Hinkhe emne teibo thokkha, bwtwi se bangwi thangma hai wngkha. Hinkhe tabuk khe chasinai pura naisingdi ani mairang, mai bo pura kwbangma nakha ekdom. Hinkhe mui bo thoksukha. Aswk khe thokha ta pura niji songmani hinkhe to teibo kothok khe ma se biba. Hinkhe ordek se chai paikha ang tongma. Chai paisi nokno phunukna muchung mano. Hinkhe guys, mami awang chana muchungo hinwi se kunya o godogwini khlai tongo. Hinkhe ma ang songwi chana hinwi se khlaimani. Hinkhe belai khai chana muchungo hinkhe ba godogwi tongo ta, laisa patang bai se poda. Ko ang actually thok kom rok chao do, hani bagwi kisa thok kom rikha ta. Hinkhe ma hinkhe khlai chana muchungmani. Hinkhe omo chwngno khlaikha, ta kaisa khlaikha omo hinwi hinkhe ma khe thokha, abse baksa som nangya rok ta ang kodo phuru song rwmani rok ba.